serdecznie wszystkich Państwa w Miejskim Domu Kultury w Mikołowie na spektaklu Królowa Śniegu. Oczywiście na motywach powieści Hansa Christiana Andersena. Jest to nasza premiera tego spektaklu, który przygotowała grupa teatralna działająca właśnie tutaj przy Domu Kultury w Mikołowie. Na początku kilka słów szczerych podziękowań dla tych, bez których ten spektakl by się nie odbył. Przede wszystkim dla Miejskiego Domu Kultury w Mikołowie, na ręce pani dyrektor Izabeli Paździorek-Jakubowskiej. Jest z nami pani dyrektor. Prosimy o brawa dla pani dyrektor za wykonywanie tego spektaklu. Bardzo serdecznie dziękuję pani Agnieszce Sitko za przepiękną dekoracje, dziękuję Teatrum Dzieci Zagłębia w Będzinie, Teatrowi Ateneum, Katolickiemu Teatrowi Prewentorium za wypożyczenie nam strojów i elementów dekoracji. Dziękuję panu Piotrkowi Kutce z Teatru Miniatura w Gdyni za napisanie, w Gdańsku za napisanie muzyki. Dziękuję panom, którzy tutaj już od rana nas nagłaśniają i oświetlają, panu Piotrkowi Bojowi i Mirosławowi Sporyszowi. Proszę również o brawę pana. Aktorów pozwolę sobie przedstawić. Po spektaklu życzę Państwu, zwłaszcza dzieciom, wielu wspaniałych wrażeń i przekonania się, że dobro zawsze triumfuje, że dobro zawsze zwycięża. Mam nadzieję, że wiele uśmiechów podczas tego spektaklu Was czeka. Zapraszam bardzo serdecznie na występ. Pyta bez kopyta, język odlata jak łopata, taki
chyba strzeźna mędrycze, pędrycze, zamistnicze. No i nie my chcesz być dobra, tak? Chcesz pocukrzyć, poluszyć, ale popatrzysz w moje lustro i jak posolisz, i jak popieprzysz. No i już jesteś lepszy, znaczy gorszy. Ale ciągłe pokazywanie mojego lustra ludziom to jakoś nudno. Na początku nie zabawnia, ale jak widzisz w lustrze po raz setny to samo, to wiesz, że złość jest nudna i niepotrzebna. Trzeba by tu pomyśleć, co by tu nowego... A jakby tak polecieć wysoko do nieba i pokazać całemu światu moje lustro, żeby wszyscy ludzie zaczęli robić sobie na złość. I polecieliśmy! Lecieliśmy nad wodami. Nad losami. Nad górami. Nad górami. Lecieliśmy z naszym lustrem samo słońce. Nasze lustro było gorące. W końcu tak się nagrzało, że jak huknęło, to kawałki się posypały. Nasze lustro się rozbiło, to serca wszystkich ludzi poraniło. Oczach w sercach im utkwiło szkło! O tak! W sercach im utkwiło zło! Miliony kawałków tego lustra rozsypało się po świecie. O właśnie jeden z nich wiruje nad malutkim miasteczkiem. A więc do zobaczenia, moi kochani! Moi grzeczniuscy! Thank you.
Zupełnie nie rozumiem. Zawsze to było tak spokojnie. I tak było miło. Miasteczko. Nasze miasteczko. Niewielkie i kolorowe. Stoi nad małą rzeczką i mostem czekoladowym. Ogródek. Nasz mały ogródek. Wysoko pod niebem samym. Kwiaty nas chronią od smutku. Tak bardzo te kwiaty kochamy. Ogródku, nasz mały ogródku. Róże wieczorem pachnące. Macierki zapach cichutki. I powój w górę się pnący. No nie, tego jeszcze nie było. Żeby od ułamki mojego lustra pobudziły ludzi na tak krótko? Na pewno promienie słoneczne zabiły truciznę. Teraz nie wystarczy pokazać mojego lustra ludziom, żeby byli źli. Kawałek lustra musi utkwić w oku. Jeszcze lepiej, w sercu. Wtedy nikt go nie wyjmie. Wszystko wokół takiej osoby zamarznie. I ani w ogniu się nie ogrzeje, ani w radości nie zaśmieje. O przyjaźni zapomni. Samotności zostanie. Opuści dom, opuści rodzinę. Nie wyruszy w kraj zimowy, gdzie mieszka królowa śniegu w zamku rodowym. Mariu, dlaczego wieje taki silny wiatr? Przecież jeszcze daleko do jesieni. Nie wiem. Nawet jak przyjdzie zima, to będziemy się spotykać. Będziemy grzać się razem przy ogniu i czekać, aż nasz ogródek znowu zakwitnie. Przecież tyle razy już była zima i zawsze na nowo budziła się wiosna. Kaju, boję się tego zimna. Nie bój się, jesteśmy razem. Mam pomysł. Wrzucę ci do oka maleńki odłamek lustra. Od teraz będziesz widział wszystko inaczej. Będziesz cieszył się, kiedy kogo skrzywdzisz. Będziesz nienawidził wiosny. Nienawidził kwiatów. Pokochasz tylko pałac w głowie śniegu. Opuścisz dom. Opuścisz rodzinę. I wyruszysz w kraj zimowy, gdzie mieszka królowa śniegu. W zamku rodowym. Gdzieś ty zaginął polem lodowym śnieżystą zimą.
czy me wołanie w ten kraj doleci, gdzie biała gwiazda polarna świeci? Czy ciebie znajdzie moje wołanie, czy białe, zimne lody rozłamie? Gdzieś ty odjechał, kiedy powrócisz z zimnej krainy, gdzie chłód i smutek? Jak tu zimno, jak tu pusto. Ależ skąd, kraju, spadrz, ile tu płacę, każdy inny. Możemy je brać w dłonie i oglądać jak kwiaty. Wow! One się roztopią. Już nie. Twoje ręce są zimne. Jeszcze gdzieś daleko bije w nich światełko krwi, ale zbyt słabe, by roztopić te płaty. Teraz możesz je trzymać tak, jak ja. Zobacz, jakie pienie. To mróz. Mróz zatrzymał w tobie życie. Nawet kawałek zaczarowanego lustra zamarzł w tobie. O niczym nie pamiętasz, o niczym nie wiesz. Znasz tylko lód, śnieg i mnie. Świeci już choinka i stół już gotowy. Może wrócisz do nas z drogi tej lodowej? Patrz, zapalam lampkę, idź za jej promieniem. Wtedy wrócisz do nas w Boże Narodzenie. Kaju! Światełko mnie budzi. Śpi, żyj tak, jak żyje lód. Jak żyje śnieg. Bądź z lodu. Bądź ze śniegu. Bądź z białej polarnej nocy. Patrz. Słuchaj muzyki płatków. Patrz, jak pada śnieg, jak śnieży zawieja. Słyszysz? Wieje wiatr. Wstaje lodowa kaju. Coś tam jest! To, to nieważne! To daleko! Muszę zobaczyć! A co? To dzisiaj wyjdzie, już nie wróci. Dlaczego? Zaśnie. Umrze? Zaśnie. Cicho i spokojnie zaśnie. I będzie śnił sen bez snu. Biały, biały. Kaju! Gerda! Kto to jest Gerda? Nie, nie. Nie pamiętam. To był ktoś, kogo... Ktoś, kogo znałem, ale... Nie pamiętam. Kaju, jak mi zimno, jak ciężko, jak ciemno w tej białości. Tak ciężko iść w tym śniegu. Gdzie jesteś? Nie mam już siły. Odezwij się, Kaju! Tu jestem!
Pamiętam ciebie! Dom, miasteczko, róże! Dalej! Niech zabrzmi muzyka! Grajcie głośniej! Zanim Kaj naprawdę zapomni, musi minąć kilka lat. W jego oku tkwi wprawdzie kawałek zaczarowanego lustra, ale jego serce jest jeszcze ciepłe. Dalej muzyka! Zagrajcie sople lodu! A ty? Nie bój się, zaraz się ogrzejesz. Hej.
wypłynie, a wtedy może wreszcie nastanie wiosna. Prawda, gwiazdo? Odpowiedz, gwiazdo. Powiedz nam, gwiazdo. Niech każdy dotknie serca swego. Niechaj poczuje, jak bije. Zawsze silniejsze dobro od złego. I nawet lód ma serce i żyje. Przeszkadzasz. Lodowa układanka nie znosi głosów ludzkich. Już prawie miałem wszystko ułożone. A ty jak zwykle wszystko psujesz. To ja, Gerda! Wiem. Co z tego? Czy pamiętasz nasze miasteczko, domek i ogródek? Miasteczko to stare, brzydkie i małe zbiorowisko ciasnych, ciemnych i dusznych domów nazywasz miasteczkiem? Ogródek! Co tam tu wyrosło? Zobacz, jakie tu mam kwiaty. Każdy inny. Każdy jadł. Czysty. Chłodny. Nie przeszkadzaj. Ty jesteś silny jak lód! No to co? A ty jesteś taką wstrętnie ciepła! Od ciepła roztapia się białość śniegu. A teraz nie przeszkadzaj. Muszę to wszystko ułożyć jeszcze raz. Pomogę ci! Ułożymy razem! Dobra. Tylko się pospiesz, nie mam czasu. Ładek. Dokładnie. Łatek, dokładnie, ściśle jak lód. Żółto jak miód. Biało jak szron. Ciepło jak dom. Zimowy wiatr. Wiosenny kwiat. Gerdo! Kaju!
widzieć. Nareszcie wypadło ci z oka zaczarowane szkło. Jakie szkło? Odłamek złego lustra. Nawet nie poczułeś? O jakim ty mówisz lustrze? Jakie znowu szkło? Trochę coś mi zapiekło pod powieką, ale już zapomniałem. A królowa śniegu? A mróz? A lód? Thank you.